Dzień dobry. Kolejną rzecz, którą jeśli chodzi o testowanie konsol Nintendo Switch macie zaszytą w systemie, to jest testowanie ładowania Joy-Conów i parowania innych Joy-Conów bądź padów. Controllers. I tutaj możecie sprawdzić, tak, czy ślizgi działają poprawnie oraz czy kontrolery się ładują. W niesprawnej konsoli prawy paruje, lewy ma problem. OK. Joy-Con jest OK. Widzi go konsola, jest naładowany. Ten Joy-Con też był OK. Konsola go nie widzi. Najprawdopodobniej problem ze ślizgiem. Jeżeli nie, no to testowanie, cóż jeszcze innego mogło się uszkodzić. Tyle w kwestii, jak sprawdzić samemu stan swojej konsoli. Cześć, do następnego.